Eh, siko nasib lah jomblo yo. Mak, duduak sini urang cewek yo. Duduak sini urang cewek yo. Suduik ka suduik urang cewek. Malah cik jomblo dak. Ah, situ nan jomblo awak dak yo. Ma cewek ah? Tunggu sabanta tu, buat telepon. Aculah kayak yo. Sorang-sorang jo samur dah nyo. Eh, kan cewek ah. Culah seliang dah. Sabanta deh. Dah paneh ang ah. Cubo. Sorry. Sorang-sorang jo nampak dah nyo. Hah? Halo, Bek. Di ma, Bek, sini? Siko ari ujan, Bek, lah. Mak mangawanan kawan yang jomblo, bah. Jomblo, Cang. Am jomblo lo, tayu. Eh, lah manangih-nangih se dek jomblo. Bah, kangen. Samo. Awak tu kangen aja, Bek, eh. Pulang dulu, ah. Ngap dulu. Lah, Bek, tu dulu, Bek. Ado nan paneh kalau awak nan paneh, maklum lah, urang jomblo. Yo lah, Bek. Alah, telepon jam. Tayun tendak. Lah, ya, dia telepon-telepon, no, mah. Baranti dah, lei. Ya, mah. Telepon-telepon si karajo, mah. Tu kok cari cewek? Eh, baru cari cewek, mah. Bapitih si dan lidah tu. Ipus si sampai hari dia ndak ngopi, jangan. Pulang dari rantau, cek ndak ado pitih. Pulang rantau lai tau, ah. Sawah amak den manjua pai ka rantau patang. Labiah pitih tu den baliak lai. Rugi je den taruih rantau urang. Baliak den jangan. Lah panik, jangan lah panik. Parah, Bang. Sakit. Alah jomblo. Miskin tu lai. Yo, cari den cewek. Ah, tak ado cewek dong, nak cewek cari sorang. Dewa ang leh. Sudah jaleh den mandiko dang. Ka mano den cari cewek dang? Derita waang bukan derita ambo. Sia lo paja ko gua, nan main pos yo gua, tangah ngeh dah. Tidak sedang paniknyo main pos yo. Hei, paja ma lo, paja sia, sia tu. Entah. Basah leh. Halo. Apa? Oi, tanang lah, beko kirim beko. Ah, bara tu? Anggaran 20 ah. Ah, tanang lah, beko kiriman se anggaran 30 beko. Ah, pitih 20 tu. Wang paja ngesek beko. Apa lah, kan? Oh, itu eh. Lah, saso kenal awak, dak? Ya, siapo paja ko, eh? Sombong, eh, paja ko, leh. Yang di Kalagak tu. Ah, dek beko kiriman se ka rekening ko. Ah, leh ka rekening lamo tu. Bako buliah dak sasek lah ngirim tu kan? Oi, kok kini lah bisa lah doh, agak sabanta lai lah. Aku cewek a mintak pitih dulu doh, pitih alun tibo lai doh. Cewek aku mintak pitih, ka 5 juta, nyo ka pai shopping dulu ah. Ah, tunggu dulu deh. Ah, beko anggaran sajam lai, kok kiriman ko. Bara proyek Singapura tu? Kenal lah. Iya. Kenal, kenal lah. Ah, mas, eh, limited. Eskavator, eskavator tu, ampek mah. Bisa limited ko, kah? Eh, lah, cubo. Lah, ongeh paja eh. Sombong eh, paja. Maka tambah amai yang di Sungai Abu tu, tu. Kik dah, kik ada ni. Ah, yo, yo, yo. Tuk. Paja lah, eh. Ah, iko. Ah, iko proyek ko jadi saya, nak. Iko proyek ko gadang ni, ko. Oh, iyo, tu proyek tu 10 M tu mah. Ah, jan cayaan tu. Alah. Ah, jadi kok ado paralu saketek ah. Wak saseng dulu. Ah, kok lanjuik dek. Lah. Ali Midin yo, nak kayo siang ah. Siapo ko? Kenal lah. Sombong paja ko dak? Ongeh kaya leh. Sia lah ni ko? Eh, alah. Tunggu dulu deh, wak ngengek siak dulu deh. Sia leh paja ko yo? Ha, yo. Kuyuk di kalek nak? Yo. Dak putiah lo mah. Putiah, ah. Wah, cegah di rantau dang. Paken. Ko sia ko, eh? Ah, yo. Nanda Ladiang. Ang yo macik yang di Pasar Taratak tu. Ah, tu ah, tapek bana semua. Mantiak apa katiko, preman tu katiko kah? Eh, wak ang lai dak tahu dak? Eh, alah. Ini preman ko. potongan tu ah. Pakai iko. Ha, kok baju tu. Rambuik tu rapian. Sukses ang di rantau kini yo, lah kayo siang ah. Ayolah, di rantau tu iduik tu sanang, karajo banyak, ah, rancak di rantau. Aku kini ah pulang kini ko ka Muaro Sapo mah, ado proyek di Sungai Abu, proyek tambang ameh, proyek gadang kini ko. Ah, ka Muaro situ sabanta, kini, bah. Gila sukses ang kini ya, lah bakilek Honda ah. Mabok lah den karajo kacik ah. Lah panik den kini ah. Oh, Honda tu. Itu Honda pambantu awak tu mah. Eh, Honda ari ujuang katiko kumuah eh. Atu kok Honda pambantu awak lah ko mah. Alah ko suik se mantuak mah. Lah marokok lai. Ah, alun lai. Ah, ngopi lah. Alun. Alun ado. Ah, makan bah. Alun juo. Dak juo baru do. Ah, pai awak, wak. Ko pitih ado, wak. 10 juta siko, pai makan nak kafe lah. Cak mana? Cak mana ko mah? Ni alun makan. Ah, pai lai. Alah. Alah. Eh, alah, tu iduik di rantau. Lah. Pai di rantau, weh. Makan juo aki. Tah lah, agak takuik ah, masalah dapek makan. Ah, turun lah, turun lah. Siko lah. Siko? Ah, lah. Kecek ciek deh. Ah, piliah nan lamak-lamak, tapi murah deh. Urang kayo, pitih banyak. Ah, lah, lah, masuak lah. Ni mau lah, lah. Lah. Tapi makan. Ah, minum, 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 minum. Eh, minum lah, jan dulu. Makan lah, kau. Lah, minum, minum, minum. Minum lah. Ah, dak lamak deh, babau eh. Ah, bisuak, ari bisuak lah. Dah, Rajo. Ah, bisuak pai dah, bisuak. Ka Sungai Abu, bisuak, kadang sudah. Ba, pai ya. Kawan-kawan tu urang tu, bisuak. Ah, kalau masalah gaji, tanang lah. Gaji banyak. Nah. Ah, turun lah. Nyondang lah, nyondang. Nyondang pun, nyondang lah. Baliak kanyang. Kanyang-kanyang di mano? Iyo teh ang bilang sakali. Tu roti 1000 ciek. Kanyang lo kecek ang. Iyo, awak di kafe-kafe kayak itu dah level lah dah. Iyo, ang pitih 10 juta ang bawa nan tabali itu yang. Awak bila kecek nak sabuik dah ko. Kafe-kafe mode itu dak level kafe-kafe bintang limo kayak di luar. Siko dah kafe bintang limo nak. Eh, nak muntah dah nang-nang ngecek deh ang. Muntah. Eh, alah. Iyolah, nak baliak ni muji lah, lah, lah. Kalau lah kanyang tu. Gaya. Kanyang, ah, nang kanyang dah. Proyek gadang pitih 10 juta, kayo tabalian TS. Sama pacin, pacin, Bang, pacin, Bang. Ih, sama kalau ni. Ado dah. Lah payah den mancari ang siko ang kiro eh. Ado dah. Honda ni nan kecek ang 2 hari nyo. Baru sabana ko. Yo, manga? Kendaraan, mang kendaraan. Ambiak, ambiak kunci, Bang. Eh, ado ko dah. Kecek ang Honda den nan pakai 2 hari. Ko lah saminggu indak ang anta-anta, no, baru sabana ko. Ang 2 hari ang rental Honda, ko lah saminggu indak ang anta-anta Honda den, no, baru sabana ko. Honda sia ko dah? Honda awak mah, kecek inyo rental 2 hari nyo, ko lah saminggu ndak nyo anta-anta Honda awak. Kecek ang Honda ko. Proyek ang 10 M. Honda nyo anta-anta, Honda awak sabana ko. Pun urang kayo tu, ambiak pitih tu, pitih rental Honda tu. Dak mau tahu den do. Ang manjapik ka rumah den leh do. Ko sia? Ko sia? Iko bodyguard awak ko mah. Ambiak pitih aja dong. Tak jaleh di den do. Anak nado ambiak dinyo. Apo tu ambiak, apo tu sita? Dek, iko. Dek, ciek, awak nelpon nama awak dah. Dek, tak jaleh, den ndak mau tahu doh, den ndak mau tahu ko apo ya, ko apo sia, ko apo cewek, ang ndak leh den doh. Dek, ciek ko nyo dah. Den apo nak doh. Itu apo dah, pitih dak lo dah. Tu masih kurang bara bana ko apo yang 150 nyo. Alun cukuik, alun cukuik tu doh. Cukuik gagah, Bos. Ambiak jaket tu. Mambalu jo baju-baju tu ambiak. Dah. Ah, dak mau tahu ah doh. Penting betul awak tarimo kan. Deh, oh, cari. Kalau ndak betul, bajago saja mah. Deh. Aduh. Iko se lo. Ambiak baju tu. Baju, baju. Baju tu dah. Apo ni dah? Mau tahu ah, doh. Dak jaleh dek awak doh, onda-onda awak. Awak mintak pitih awak. Iko pialah dah. Dak jaleh dek awak doh. Kok kang rental baju tu kok kama dak jaleh. Yang penting baju tu bukak. Bukak lah. Bukak. Ndeh. Anunyo langsai. Ang jan bagara-gara. Ang japuik ka rumah den elok-elok, kini ang anta dah. Sarawa, sarawa. Iko indak doh, dah. Urang kayo, urang kayo. Tak jaleh dah awak tu doh. Urang kayo dak babaju. Ah, sarawa ang tu bukak lah. Indak dah, sarawa ang tu. Tak jaleh dah awak tu doh. Indak tu dah. Mani dah. Nyak baju tu, oh, paja ko talampang di den paja ko kuma. Indak dah. Gaya urang kayo. Eh, yo, ang tolong, tolong. Ah, urang kayo dak babaju. Deh, tolong aja dah. Deh, dah salah mau cakap dah lah. Baa proyek sakulik tu? Tolong dah. Deh, nak baju tu dah. Atu kota jangan gadang. Tolong dah. Baju dah. Dah. Ayo. Malah tu dia pulang dah. Baju dah ado.